Dans un petit village niché entre les forêts profondes du Gabon, vivait un jeune garçon nommé Ndong. Orphelin depuis l'âge de 7 ans, il avait été élevé par sa grand-mère, Mémé Binta, une guérisseuse respectée, connue pour ses remèdes, mais aussi pour ses secrets. Ndong n'était pas comme les autres enfants. Silencieux, discret, il passait ses journées à tailler des bouts de bois pour en faire des instruments. Mais son cœur ne battait que pour une seule chose, le tambour. Un soir, alors que la lune était pleine et que la forêt chantait doucement, Mémé Binta l'appela près du feu. Dans ses bras, un vieux tambour, couvert de poussière et orné de symboles anciens. Ce tambour, mon enfant, appartenait à ton arrière-grand-père. Il ne faut le jouer que si ton cœur est pur, car ce tambour abrite un esprit. Donc, les mains tremblantes, posa ses doigts sur la peau tendue. Une chaleur étrange lui monta jusqu'au cou. Mémé Binta ferma les yeux et lui dit ces derniers mots. Ne le frappe jamais pour la gloire, ne le frappe jamais pour dominer. Ce tambour répond au cœur, pas à l'orgueil. Le lendemain, Mémé Binta s'éteignit doucement. Les jours passèrent. Le village oublia vite la vieille femme, mais Ndong, lui, resta seul avec le tambour. Un après-midi, alors qu'il était au bord de la rivière, il décida d'y poser ses mains. Juste un son, un battement. Boum! La terre sembla frissonner. Les oiseaux s'arrêtèrent et un vent étrange balaya les arbres. Les villageois, attirés par la mélodie, s'approchèrent. Ils virent ce garçon que tout le monde avait ignoré transformer l'air en émotion. Chaque jour, Ndong jouait, et chaque jour, les foules devenaient plus grandes. On l'appelait l'enfant du tambour. Mais dans l'ombre, un regard froid le surveillait. Le chef Zok, jaloux de l'attention qu'attirait ce garçon, il n'acceptait pas qu'un orphelin puisse surpasser son autorité. Un soir sans lune, Zok entra discrètement dans la case de Ndong. Il vola le tambour, pensant dompter son pouvoir pour asseoir sa domination. Mais à peine frappa-t-il le tambour, un hurlement sortit de l'instrument. Une lumière verte, vive, enveloppa la case. Zok tomba à genoux. Son corps trembla. Des voix venues d'un autre monde l'entourèrent. « Cœur impur, tu as réveillé l'esprit du tambour.